Szanowni panowie rektorzy, dostojni goście, drogie koleżanki i drodzy koledzy. Zabierzemy dzisiaj państwa w wyjątkową podróż. Przedstawienie muzyczno-teatralne, w którym w rolę postaci wcielają się studenci Uniwersytetu Jagiellońskiego, to wspaniała okazja do obserwowania sztuki, ale również do rozwijania naszych pasji. Pragniemy powitać gości, którzy zaszczycili nas dzisiaj swoją obecnością. Witamy profesora, doktora habilitowanego Jacka Popiela, prorektora Uniwersytetu Jagiellońskiego do spraw polityki kadrowej i finansowej. Witamy również profesora, doktora habilitowanego Armena Edigariana, prorektora Uniwersytetu Jagiellońskiego do spraw dydaktyki. Pana Grzegorza Murzańskiego, prezesa Fundacji Studentów i Absolwentów Uniwersytetu Jagiellońskiego w Radzie. Panią Edytę Pogwist, wiceprezes Fundacji Studentów i Absolwentów Uniwersytetu Jagiellońskiego Bratniak. Pana Adriana Ochalika, rzecznika prasowego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Oraz was, drodzy koledzy i koleżanki. Spektakl muzyczno-teatralny Relacja Kraków-Warszawa opowiada historię kilku pasażerów, którzy spotykają się przez przypadek w tym samym przedziale. Barwni bohaterowie wierszem i piosenką przeprowadzają widzów przez zarówno swoje życie, jak i wszystkie stacje, począwszy od Krakowa Głównego, na Warszawie Wschodniej skończywszy. Serdecznie zapraszamy do wspólnej podróży. Szanowni państwo, pociąg relacji Kraków-Warszawa odjedzie z toru 9 przy peronie 5. Życzymy miłej podróży. Proszę bagaże z korytarza. Bagaże proszę z korytarza, miejsce proszę. Przesyłki konduktorskie w 21 wagonie, wersji 37. Walizkę wrzucam, co się da, i łapię pociąg lub psa szaleństwa.
Będzie pani przeszkadzało, jeśli to by tu tak stało? Nic dziwnego. Tak wychodzi, że się każdy ze mną zgodzi. Pani może do Warszawy? Tak, napiłabym się kawy. Gorąca. Trochę parzy. Mnie to zawsze się przydarzy. Raz jak byłam u wujaszka, poszła wtedy cała flaszka i podali nam rosołu. Ciotka wstała i powiada, coś ty, Aniu, taka blada. Zaraz talerz mi nakłada, szybko, choć tak nie wypada. Stryj, co łyknął odrobinę, popchnął ciotkę, tę gadzinę, co mi zupy nalewała, także na mnie ją rozlała. Na rękawie plama duża, cała sala już się wzburza, wujek biegnie po ściereczkę, babcia z mamą po apteczkę. Gdzieś tam wtrąca się kuzynka, tu najlepsza jest cytrynka. Ten stryj, pełen już żywiołu, woła, weźcie rozbierz do rosołu. Ujrzałam cię po raz pierwszy w życiu i sercem we w ukryciu cicho szepnęło, to jest on. I nie wiem skąd przecież jesteś obcy, są w mieście inni chłopcy, ciebie pamiętam z tamtych stron. Kupiłeś ergo i w mym sklepiku, zawsze tak pełnym krzyku, wszystko umilkło, nawet ja. Mówiąc adie, ty się śmiałeś do mnie, ach, jak mi żal ogromnie, że cię nie znałam tego dnia. O mój wymarzony, o mój wytęskniony, nie wiesz o tym przecież ty, że w małym miasteczku za tobą ktoś wypłakał z oczu łzy. Że biedna Rebeka w zamyśleniu czeka, aż przyjedziesz po nią sam i zabierzesz ją jako żonę swą do pałacu bram. Ach, ten blask, ten gwar, ten cud, ja sobie wyobrażam. Boże, to mój na rynku cały. Lecz ja jestem
biedna i to mój sen, co całe życie trwa. Lecz ja jestem biedna i to mój sen, co całe życie trwa. Proszę Państwa, zbliżamy się do stacji Miechów. Pewnie żona go popsuła. Nic dziwnego, kiedyś sami. O! Popatrz pani. Pierwszej klasy tu nie mamy, ale za to jakie damy. O! Ten milszy od Karola mogę przenieść, jeśli wola. Sam przeniosę. Nic trudnego. Takie rzeczy. Miły, silny i przystojny. A do tego jeszcze hojny. O, i skromnością pan nie grzeszy. Niech mnie pani tak nie proszę. Pewność siebie. Cenna cecha. Los się do mnie z nią uśmiecha. Powodzenia połowa. Wierzyć we własne słowa. No a pani taka cicha. Kolejny mi się wpycha. Oczy niczym supernowa. Szkoda siedzieć tak bez słowa. Usta piękne jak maliny. Pani milczy? Z mojej winy? Och, nie pierwsza się tak peszy. Przy mnie jak przy blasku fleszy. Zawsze kobieta mniej czuje wstrętu. Do opieszałych niż do natrętów. Cierpliwości ja mam wiele, to myślami tak się dzielę. Choć to dziwne, cudze nogi, a mnie sprowadzają z drogi. Byłby o sprowadzaniu wierszyk milszy ciał, gdyby sprowadziło pana z dala od przedziału. Dziewczyno, bądź pełna taktu, nie rób tragedii z jednego aktu. Głupi. Mam jednak wrażenie, że nie tylko on podniósł pani ciśnienie. Lepiej mówić o co chodzi, nim się co gorszego zrodzi. Piekło na człowieka w samym sercu czeka. Przecież to nie żadna bieda. Skoro pani tak nalega, pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. Co im wystarczy, że imię jakieś ma. Nie próbuj opowiadać i mówić im o sobie, bo zamiast ciebie oni widzą twarz.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Jędrzejów. Wszystko mamy? Tak, wsiadamy. Przestań. Co ja robię? Nie myśl o tym za bardzo. Pójdę sobie. On odjedzie po problemie i pobiedzie. Chodź, człowieku. Zrozum, nie chcę. Dam ci znać, jak mi się zechce. Ja wiem. Więcej oczekują i tym samym wszystko psują. Co w ogóle ci przeszkadza? Ona we wszystkim ci dogadza. Dogadza? Wolne żarty. Nic nie jestem dla was warty. Ty też kiedyś się zgadzałeś. Powiem więcej. Chciałeś. Kiedyś. Kiedyś ona była inna. Słodka, dobra i uczynna. Zielony las, a przy brzegu leżał 100-kilowy głaz. Płynął strumyk, minął jakiś czas. 100-kilowy głaz gdzieś zginął, strumyk płynie tak jak płynął. Cicha woda, brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie. Nie zdążysz nawet zabezpieczyć się. Bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody. Cicha woda, brzegi rwie. W jaki sposób, kto to wie? Ma rację, że tak powiem, to przysłowie. Cicha woda, brzegi rwie. Szła dziewczyna przez zielony las. Popatrzyła na mnie tylko jeden raz. Popatrzyła, minął jakiś czas. Lecz widocznie jej uroda była jak ta cicha woda. Cicha woda, brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie. Nie zdążysz nawet zabezpieczyć się. Bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody. Cicha woda, brzegi rwie. W jaki sposób, kto to wie? Ma rację, że tak powiem, to przysłowie. Cicha woda, brzegi rwie. Płynął strumyk przez zielony las. Wkrótce minie dla mnie kawalerski czas. Jeśli dzisiaj czasem, proszę was, jeśli ona mnie nie słyszy, śpiewam sobie jak najciszej. Cicha woda, brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie. Nie zdążysz nawet zabezpieczyć się. Bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody. Cicha woda, brzegi rwie. W jaki sposób, kto to wie. Ma rację, że tak powiem, dobrze.
przysłowie, cicha woda brzegi rwie. Grzechy mu się nie udały, zatem pora na morały. Cały nasz dowcip polega na tym, wmówić pokrzywie, że jest pięknym kwiatem. O, już wrócił pan poeta. W końcu, co się zna kobieta. Przed amorem nie ucieknę z cnotą, bo on skrzydlaty, a ja biedna piechotą. Pani taka wykształcona, aż bym panią wziął w ramiona. Mogę powiedzieć, owszem, jak już nie mister Europa, to pewnie mister Mazowsze. W dodatku pan jest niegłupi, a co do inteligencji, to na niej lubię się skupić, mężczyźnie chyba najwięcej. Ale co to, to raczej nie, bo jest taka boli klęska, gdy się było okropne zwycięstwa.
Niech mi, droga pani, wybaczy. Jedna klęska w tej bitwie jak niewiele znaczy. Zresztą próżno traciłem siły, bo o to wchodzi ona. Jej widok, tak miły. Ja pomogę z walizkami. Po co się tak męczy pani? Biedna, trzecia już ofiaruje. O! I dla nas coś dobrego. Pani również do Warszawy? Tak. A jaką panią ciągną sprawy? Mnie nie ciągną, prędzej brata. Przestań, widzę, jak ci ukolata. Brata? Dobrze, dobrze, wyborowo. Proszę. Co to? Pachnie owocowo. To brzoskwinia. Słyszysz? Jestem słowiesoczystość. Jest cierpkawa słodycz rozgniecionej miazgi owocu. Sok spływający i spijany chciwie spragnionymi ustami. Mięciutka, okrągła, delikatnym puszkiem omszona. Wabi mnie ta brzoskwinia. Budzi. Hula, hula, co pan, panie? Zaraz w mordę pan dostanie. Zanim język puścisz taniec, załóż na mordę kaganiec. Hola, hola. Hola, bracie. Widać, geny masz po tacie. Nie psuj tego, co się dzieje. Ja przez ciebie oszaleję. Przecież wiesz, czemu jedziemy. No i? To już żenić mnie nie chcemy? A to jednak ci po drodze. Nie, ale... Na to się nie godzę. Mną się tak przejmujesz nagle. Daj choć raz rozwinąć żagle. Wiesz co, nagle to po diable. O, ty to mówisz. Spójrz na siebie. Patrzysz na nią jakby w niebie. A ty? Nie pamiętasz już tamtego? Nie ma już pamiętać czego.
miłość. Przepraszam Państwa wielce, ale już za chwilę Kielce. Bez biletu. Dosyć tego kabaretu! Brak mi kogoś do kompletu. A ta pani, co tu była, tak po prostu się stąd zmyła? Tak się panu wywinęła, że kontrola ją minęła. Ostry język, proszę pani. Gdybyśmy zostali sami. Ja poczekam. Bądź cierpliwy. Za to niezbyt pobłażliwy. I kolejne wszystko psuje, a ja sam i się marnuję. Pan marnuje się? Szkoda. No a pani? A ja młoda. Młodość, urok, piękna sprawa. Czy nie nudzi ta zabawa? Nie zabawa to, lecz życie. Jak czerpać to obficie. No a praca? Rodzina? Niechże pan już nie przegina. O co młodość ma marnować? Nic nie robić i żałować. W końcu ktoś tu mnie popiera. Lecz nie całkiem, będąc szczera, chwalę wolność i bojarzę. Łąk swobodę słońca twarze. Pani w ciągu jest w podróży. To ucieczka jest od... Po co tu uciągniesz, gdy jestem na szczycie? To mój sposób. Lekarstwo na życie. Wybory. Nie mów, bo każdy robi to, na co ma chęć.
bo prywatne moje życie to nie jest wystawa. Rad by o tobie zagubić wspomnienia, lecz mają upór i pokorę cienia. Wtrącę się wam, jeśli można. Wtrąć się, wtrąć. Lecz bądź ostrożna. A ty znowu o rozpadzie. Dzięki niej mam nad życiem władzę. Człowiek i wpływ na życiatory? Do przezorności, aż nazbyt jest skory. Czyli sądzisz, że przesadza? Spontaniczność nie zawadza. Czy zupełnie? Całkowicie. Tak by stracić przez nią życie? Ale rzucił pan tematem. Nie o śmierci, ale... Zatem? Zatem. Zrzucić wszystko? W imię czego? Och, przygody! Och, kobego. Na świat patrzysz nie najbezcelej. Masz tyle lat, co ja. Ile? O sens swoich dróg, swoich słów, przekraczając próg, codziennie pytasz przyjaciel. Co chcesz?
stacji Sucheniów. Już Sucheniów, znam nie pora. Niech wam zniknie zmartwień zmora. Płakam, cudzie, zostań z nami. Żegnaj, panie. Co za pani? Prosto z mostu. Nie krzyczy na mnie. Ja ci krzyczę. Przecież tu się i nie życzę. Trochę ciszej, bo wszystko. Nie obchodzi mnie to wcale. Długa droga do Warszawy. Tam rozwiążcie swoje sprawy. O, kobietka z charakterem. Ona tysiąc. A on zerem. A pan niechaj lepiej wilczy. Ona zawsze humor wilczy? Wilczy, wisi i kłóci. Ten ich związek wciąż mnie smuci. O, mnie także daje słowo. Czuję, kocham już na nowo. Daj pan spokój z kobietami. Tracisz, panie, ze zlatami. Nie tak się... Przecież żony pan nie ma. Trochę śmiesznie to się składa.
zakłada. Proszę Państwa, zbliżamy się do stacji Skarżysko Kamienna. No i na co ci to było? Dość już! Tak było miło. Niech pan głosu nie podnosi. Pan się widać o coś prosi. Nie jeden by nie zaczynał, gdyby mógł przewidzieć finał. Wyjdzie panu na zdrowie, jeśli więcej nic nie powie. Znowu problem? Ja bym zaraz ten hałas się nie godzę. Proszę państwa, spokój, cisza! Kulturalnie to jest mniejsza. To do kogo pan tu bije? Czekam, kogo ktoś pobije. Tak, tutaj! A bilety? Zapomniałam, niestety! Moje miejsce pani wzięła! I narzekać znów zaczęła. To, że jesteś jego siostrą? Jakimś więcej będę wiosną. Oj, pewności nie mi tyle. Dajcie spokój, chodź na chwilę! Myślisz, że ja jestem ślepa? Czego? Co kobieta? Pan Gustaw ma wątpliwe. Jak pan myśli, Sofina? To jej wina. Chwila moja? No, bo mnie podbierasz, boja! No, a po czym tak wnioskujesz, że tak na nią naskakujesz? Przecież na nią jak obraz jest ministrem, jak kasek! A ja mam ministrę! Boże, nic tu pani nie pomoże. Może patrzę, podpatruję? Bo jej widok cię nurtuje. A ty nie po mojej stronie! Siedź tu, a ja cię obronię. Jak ty jakiś? Wyjaśnienia? Nie mam nic do powiedzenia. No to może pani powie. Pani, panie równo w głowie. Akurat. Lubię, jak ktoś tak uparty. Proszę pana, pan zaprzeczy? Nie, widać, coś tu jest na rzecz. Ja tu żyję w jakimś żarcie. Proszę pani, jakieś wsparcie! Nie, bo czemu? Z jakiej racji? Dosyć, mam już te atrakcje. Niech, że panią porwili. Dość, kobieto! Wszyscy cicho! Co się stało? Konduktorze? Z pracy. Radą. O mój Boże! To stoimy. O, jak pan widzi. W sumie? Blisko cię widzi. Pani Doły. Co robimy? Chwilę tutaj postoimy. Później, no a ty gdzie lecisz? Czy na ty już przechodzimy?
Już rozumiem tamtędy. Nie o bilet, ale o mnie. Powiem panu zgoda, skromnie. Poczekaj.
Przepraszam cię za tamto uniesienie. Chwila. I za to niezrozumienie. Nic się nie stało. Chciałaś, właściwie rację miałaś i urazy nie żywię. Czy rację miałam? Nie mam pewności. Bo widzę nadzieję jak w oczach twych gości. Nie wiem, o czym mówisz. Znów ta sama śpiewka. I ty, i ona. Te same głupstewka. Skąd ta nagła zmiana zdania? Bo ranią czyjeś oczekiwania. Ty chcesz, żebym zawsze była ułożona. Dbała o siebie, nie była zmartwiona. Nie ryzykowała, myślała o przyszłości. Brała lekcje z przeszłości swojej ludzkości. Wiesz, to wszystko z troski. Ja wiem, to oczywiste. Lecz po co marnować życie? Tak, soczyste. Zakochani są wśród nas, zakochani pierwszy raz, tak po prostu bez pamięci, zakochani. Mają po 20 lat, mają swój beztroski świat, swoje myśli, które wiodą ich nieznane. Znają tylko kilka słów, kilka marzeń ze swych snów, romantyczni i zagubieni między nami. Na ra, na ra, na, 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 on i ona pierwszy raz, zapatrzeni tylko w siebie, zakochani. Jeszcze szczęścia swego ukryć nie umieją, tego szczęścia, które odnaleźli dziś. Jeszcze wierzą, jeszcze łudzą się nadzieją, że to prawda, że tak zawsze musi być. Zakochani są wśród nas, zakochani pierwszy raz, romantyczni, nie dzisiejsi, nie modni. Zakochani kilka dni, zakochani tak jak my, ale szczęścia się musimy uczyć od nich. Jeszcze szczęścia swego ukryć nie umieją, tego szczęścia, które odnaleźli dziś. Jeszcze wierzą, jeszcze łudzą się nadzieją, że to prawda, że tak zawsze musi być. Zakochani są wśród nas, zakochani pierwszy raz, romantyczni, nie dzisiejsi, nie modni. Zakochani kilka dni, zakochani tak jak my, ale szczęścia się musimy uczyć od nich. Szczęścia uczyć się musimy właśnie od nich. Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Warszawa Zachodnia. Hipokryta. Ja to w sumie... Nikt nie pyta. Czasami najwięcej cienia rzucają własne wyjaśnienia. Najpierw uwielbia pod niebiosa, rąk pilnować nie jest w stanie. Gładząc po szyi i po włosach powtarza: kocham cię, kocham. Po miesiącu czy po roku, kiedy namiętna miłość mija, mówi, gdy inną ma na oku, że ofiaruje ci swą przyjaźń. Mnie w takiej chwili krew zalewa, innym ukatrupiła gada, ale że rzadko wodów nie wart, więc powściągliwie odpowiada. A puknij ty się, chłopcze, w czółko, nie będę twoją przyjaciółką. Ty jesteś, bratku, niezłe ziółko. Nie będę twoją przyjaciółką. Zabieraj swe z cyrkonią kółko. Nie będę twoją przyjaciółką. Nie chcę, idioto, twej przyjaźni.
do diabła, bo się błaźnisz. Za każdym razem jest tak samo. Wbierw komplementy, kwiaty, teatr. Czujesz się brylantową damą, gdy na bankiety cię zabiera. A po miesiącu czy po roku on kończy swe słowicze trele i mówi, mając coś na boku, że chce być twoim przyjacielem. Mnie w takiej chwili myśl przeszywa, co bym zrobiła z takim zbójem. Ale wypijam cztery piwa i z klasą komunikuję. A puknij ty się, chłopcze, w czółko. Nie będę twoją przyjaciółką. Ty jesteś, bratku, niezłe ziółko. Nie będę twoją przyjaciółką. Zabieraj swe z cyrkonią kółko. Nie będę twoją przyjaciółką. Nie chcę, idioto, twej przyjaźni. A idź do diabła, bo się błaźnisz. Chcę mieć takiego desperata, co by bez przerwy za mną latał. O tym, jak kocham, nie powtarzał i nie dał nogi spod ołtarza. A potem by wynosił śmieci, gotował, brał i niańczył dzieci. Dostarczaj renty, mnie docenią. Po prostu trzeba mi... Jelenia. On ideał jest niewieści, głaszcze tuli i szeleści. Jeśli on jest ideałem, widać, mam już czego chciałam. Przyjaźń z tobą, wolne żarty, już swe odsłoniłaś karty. Zaraz. Trustek. Pociąg rusza. Mnie nie wzrusza, nie chcę życia z nią w katuszach. Proszę państwa, zbliżamy się do stacji Warszawa Centralna. Wysiadł? To szaleństwo. Nie. Odwaga. Sądzę bardziej, że zniewaga. Co ja zrobię? Taka sama. Widzę, że w potrzebie dama. Służę kawą lub kolacją. Spławi go, czy pójdzie z gracją. Trudno nie wspomnieć w opowiadaniu, choćby najbardziej pobieżnym, że się spotkali pan ten i pani w pociągu dalekobieżnym. Ona na pozór duży intelekt, on może trochę mniej. Ona jest z tych, co to pragną zbyt wiele, on szeptał jej. Za kim to, choć go wcześniej nie znałem, przez tłuczny peron się przepychałem. Za panią, bynajmniej za panią. Przez kogo, proszę pani, płonę i zbaczam z trasy, czyniąc dopłatę do pierwszej klasy. Za panią, bynajmniej za panią. Byłem jak wagon na ślepym torze, pani zaś cichą stać mi się może. Przystanią.
Jeśli są trzeźwe, słowa są ostre i ranią, cholernie mnie ranią. I wiem, że jeśli szczęście dogonię, w cichej przystani się kiedyś schronię, to spalią, bynajmniej to spalią. Trudno nie wspomnieć opowiadaniu, które jest prawie skończone, że gdy spotkali się ten pan z panią, poszłam za nimi peronem. I wówczas tego, co się zatliło i uleciało gdzieś w dal, przez małą chwilę mi się zrobiło, bynajmniej nie żal, bynajmniej nie żal, bynajmniej. Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Warszawa Wschodnia. A więc to koniec. Jesteśmy u celu. No, wrażenie nie robi po przyjazdach tak wielu. Każdy tak podobny, też zarazem różny. No, kto by twierdził inaczej, byłby nazbyt próżny. Ciężko być wyjątkowym w tym barwnym czasie, a jednak znasz ludzi w ich niepełnej krasie. Spotkałem ich tysiące, a wciąż coś mnie zaskoczy. Zakocha się. Może z pociągu wyskoczy. Szaleniec. No, osądzać to nie moja rola. Musić bagaże i gwizdać, konduktorska rola. Jaki cel jutro? Kraków, może Gdynia? Jadę do Przemyśla. Tam też się wyczynią. Kłótnie, bójki i miłości. Człowiek, człowiek. Ludzie prości. I się zacznie. Słowa. Czy zdanie okrągłe wypowiesz, czy księgę mądrą napiszesz? Będziesz zawsze mieć w głowie tę samą pustkę i ciszę. Słowa to zimny powiew, takiego wiatru przez tworze. Mogę orzeźwić cię, ale do nikogo. Wieście może ciągnący ruch.
Czy chciałabyś zabrać głos może? Nie. Nie brak